Kaya mo na dyan. Hindi, baka madi masurutan. Wala sa mga taabalaw. Tapno mo baliwa mo, edi sunsunada da. Nalipatak sa mutan. Si ka nag-request. Nalipatan man. Nalipatak sa. Okay, bumasa ka nga rin. Katagiti pang plao pa edita. Tasakbay tang itultuloy ti kumansyon. Kat iti oras ka ba? 24 minus kalpasam. Ti alas 2 ti malam. Kat madama kayo katungtungag. Iti programa napauluan. Adda kami ba? Ito ilang apon 97.7 Sweet Radio, Santiago City. Oh, puto talaga nga tinarastas mo. Naimbang nga malam Uncle John kan amak request mo man dyan. Lay me down. Kantaan na yung mak. Hahaha ni Patrick. Kin Edmond na to. Request mo nga duwa. Takapagrangayin siguro dito. Ni Patrick nga ko nga. Kabisa ni Regine. Tapos ni Edmond nga bonus mo siguro ato eh. Lay me down tonight. Awa mo tikas tang naipit. Ano na Jay? Nagwait pinagkanganta ni Sammy Smith dito. Saan ako na? Yes. Yes na eh. Yes, I do. I believe one day I will be where I was right there. Next to you. Kalpasan mi nga may release to dati third album. May practice kami tumanan ti barbarong sunsonata nga mas of this moment kami nakakonsentrate kami dyan ti panagaramit mi iti album iso nga paspasin sa kapilang noon ti barbarong sonata ta iti batang mitatagat agputputar kami iti kabaruhan nga kanta nga rod. Sir, kasama ko commander mo ngayon. Galing kami kay Ma'am Mabi, naki-birthday. Pabati naman dyan, sabi ng ating kaibigan na si Ademar Manibog na, ayan, from Bogalyon proper. Nagmenagan natin din sila po mo, Warja. Hello po, binabati ko nga po yung biyanan ko na si Eva from Ramon. Request ko nga po yung lobat na ba? Sagot ko kini katong Katuganga ka na rin dahil tama din na makontak ajay callmate na kuya. Oh. Wow, at callmate na katuganga na. Kasaliti ka abay ko ito yung atik amuno niya di pa panong tibiyag niya. Magkapangalan pala kami kuya, yung asawa mo. Jovi. Yes, Jovi. My wife, Jovi. Patugtog man dito ko ma'am, nalpas na tayo. One. Hi mga DJs, request ko man dyan, The Actor by Michael Learns to Rap. It's me, Anna of Santiago City. I'm not an actor, I'm not... Manong naimbag nga malam yung kablawa man pagkakuseni nga nakaedda request ko man tayo Oklahoma dito ko mapablaw Jan Kencha iti Arabian ano di ka Oklahoma Kuya Jun Ken JM kalawak man tayo ng back iti load dita palingke agpabarato ka man panggatang kulang tibilog 40 pesos lang can request man manong jay release me please John nagkablaw Buboy Julian release me love me Nada ko maliris kanta na tayo release me. Agdangdangag ak DJ Hans agyaman ak FDD. Talaga nga pag-practicein na matagilo ka ni DJ Hans. DJ Hans. Okay, nga rod may saman nga mangted taman ti pa-premyo kada kita DJ tatanga on si didingag kadata. Kita taman ti ka babalinda no makapugto da iti kantata. Di man premyo nga kadaanan man. Tano ka? Pakariga naman. Nga rod, may isang nga rod nga sonata nga pugtuan nyo. No si asin numan iti naka-online dumdum nga matama iti programang Adda kami manan kada kadi DJs i-text yung laang iti nagan nyo ta i-confirm to ni Jordan Michael Jordan no si kayo malaang iti nag-text di ba? Naimbang nga malum yun dito studio Manong Jun request ko man dyan Count on You kantaon ni Manong Jun okay siyak timbaga timbaga na pero sikat yung kanta talaga eh. Yes, it's my piece. Actually, kanya-kanya kami ti patang. Ngarod! Ulitan mi, para kada DJs nga madama. Ikanda kayo lang iti 3 minutos sa napugtuan nyo kung awan iti nang nag-text kanya mi ay kat awanan. Nga DJ dito yung radyo DJ dito yung Sweet Radio ha? Dahil ito yan, tinatatlag asunata. Para kanya yung DJs. Sagot iti 4-decade Duo Production Incorporated. Nako, 19 na natoy. 67. Ay na. Chances are, 'cause I wear a silly the moment that you come into view. Chances are you think that I'm in love with you. Patak sa pekidin.
DJ Sean nagrigat. Just because my compulsion silent sleeps the moment that your lips bit mine. Chances are you think my heart your Valentine in the magic of moonlight. When I sigh, hold me close, dear. Chances are you believe the stars that fill the skies. Ano tayo na adata? DJ Sean. Pass. Launay. Guess you're free, Para you'll bawang. always be the one and only one for me. And if you think you could, what chances are, your chances are awfully good. Kulang. Kulang ang sagot ni DJ Hans. Maraming kulang. 58 na letra. Ang dami ah. Inanay Darlene. Chances are Inanay Darlene na muna. believe the stars that Nalipatang ni Tono na tayo nga Barten. Sino? guess you feel you'll always be the one and only one for me. And if you think you could, what chances are, your chances are awfully good. Tatangarod. Chances are, The chances are. And the chances are. awfully good. Madala ka pag to? And we would like to say, chances nga naman dumarating sa buhay ng isang tao, pagkakataon. For 200 pesos load, goes to DJ Sean. Kung ano, chances are latan ko na, but it's actually, chances are. Title na nga talaga. Na, one. Naglay nga ni DJ Sean. Wow, naglay nga talaga. Jordan, may mo ni check ti number na rin, so One. baka mangluloko lang ba? Amman, kasangag text data, amuklatan. Oo. For 200 Jordan. pesos. Ayan, nangabak nga ron. Check DJ mo man Sean, tinumber na. gata. May isa isuna po nga guest iti programa ta DJ Check mo man. Ramon. Kumansyon tumot isuna into no Feb show ta 11. ito na February 11. Nga road. Amom ti lyrics sa dati balong. Jay, Deta ni o tayo ti kansyon mo sa Nako. marono. sa balin sama ya. Ayan. I-confirm po ti representative iti DTI, dating taga Itiyagi. DTI representative there ni Jordan, the number no ag match. Actually, ada kanya number na nga maumuti oras nga mangkitan. Bali na ka no mga number Ay, sa bali. sa Bali, so it's not DJ Sean. Ay. Kasano nga dayta? Sa bali mo. Sa Bali mat adini kamsat nga Emil. Ni. Brother Emil. Anak ko na na. Ano iyong tanong, kaliligo ko lang eh. Sir, guess the, ano dyan? The title of the Pagtuam na yung piece. title na. One. Apo. Nay, dapat itong tawag ni. Makatawag nga ron kang kantata. Nga ron. Baka ni Sean. Shelma, take it away. You always ask me those words I said, and telling me what it means to me. Every single day, you always act this way. For how many times I've told you I love you, for this is all I know. Come to me and
many times I've told you I love you, for this is all I know. I'll never go far away from you. Even the sky will tell you that I need you so. For this is all I know. I'll never go far away from you. Gusto ko natin ni DJ siya. Okay, confirm. Congratulations, DJ Sean. Come to me and hold me, and you will see the love I give, for you still hold the key. Every single day, you always act this way. For how many times I've told you I love you, for this is all I know. I'll never go far away from you. Even the sky will tell you that I need you so. For this is all I know. I'll never go far away from you. I'll never go far away from you. Even the sky will tell you that I need you so. For this is all I know. I'll never go far away from you. Go far away from you. Even the sky will tell you that I need you so. For this is all I know. I'll never go far away from you. Okay, as requested, here's something from Tommy Shell. Sa mga oras na meron tayong mahuhugutan ng lakas ng loob sa ating mga taong inaasahan sa ating pang-araw-araw. Dahil mabalin tayong nga utangan. Dawatan, itilot, kasi nga rin. When I think like the world's gone mad, and I need you so bad, but I don't know where you are. I cry these tears on our own. We've been so far, we've sworn at the moon, and we've counted a million stars. My love, still true. Friends have come and gone, some have left me alone, but I stand on these walls before, and they make me blue. All alone in my heart I know there's one thing in my life that still rings true. I can count on you. Count on you to be there. No questions in
to spend the rest of my days. Anywhere would do, long as seas close to you. Whoa, whoa. Traveled so far, yet I'm right back where you are. Just me and you. Now and forevermore, as the years roll by, I'm beginning to see that ay, sobrang ang tansamot, hindi nakangkansyon ng balong.